Jan, mani yak rom tongnai bwrwi sabo? Gada le, omo ani kwtal bihik. Ei bwrwi, ani bwsai yak yakarna hai yakar de. Wngya khe khobor tongo. Ei Rugila, dengi bwrwi. Nono ang last and final kok sai tongo. Ani bwsai bai, ani kwchar hapkha khe bejal tamno hino nang phunugwi rwano. E chup be. Ei, tam hen? Tam, tam sing sai tokha nwng. Agi ani ex bwsano bwtharwi 6 bosor tong haijakho jail o chopjagwi. Dal bwtwi ok pungsa khe nwng haijakho bohok tight khe. E utha le re deva, utha le re baba. Ang dal bwtwi rok chana muchung ya. Ang berem bwtwi se thokjago. Ang le khna de. Tamni kes kes wng tong nwng saimaya da? Khegwi tongkha tak phano mai mui songjak ya. Tamo? Tam hin nwng? Sab mai mui songnani? A few moments later. Hinkhe bo ano mar kheno maya khaio. Nong bwsai bo da amtwing bai. Do hai hini gede. Ei. शाबाश बेटा। खत्म। Bye bye, tata, good bye, गया।